Ukubanjwa kukaZanemvula Ngovela kubeka kwisine inani labantu ababanjelwe ukubandakanyeka kwiphulo lolwakhiwo lwendlela oluxabisa izigidi ngezigidi zeerandi. Abanye abarhanelwa ngabalawuli benkampani eyanikwa isiniki-maxabiso sokwakha indlela kwiilokishi zaseGcuwa. Esi sithathu sibekwa amatyala kwisikhululo samapolisa saseCentral eMthatha. Ngaphakathi apha kubekwa ubutyala owaye esakuba ligosa eliphezulu kweli candelo lezendlela namanzi. Yena ke kulapho ke kuthiwa yaye yaqunqulunqwa khona esi sinike maxabiso sale 18 million rands esithetha ngayo, esiye ke sonyukela phezulu saphela siyi-36 million rands. Ekuqaleni kwale nyanga, umanejala womasipala wase-KSD uNgamela Phakade ubanjwe ziHawks uye wavela kwinkundla yamatyala ezimali eMthatha wakhululwa ngebheyili R20,000. uPhakade noNgovela babesebenza kumasipala waseMnquma apho lwenzeka khona olu lwaphulo-mthetho. Abanye abarhanelwa ababini, uSandra Rajan Pillay noKubeshin Pillay kunye nenkampani yabo iSilver Pillay Construction, bavela KwaZulu-Natal kwaye bajongene nezityholo zobuqhophololo. uNgovela kunye nabalawuli beSilver Pillay Construction banikwe ibheyili R10,000 emnye kubo emva kokuvela kwinkundla yamatyala ajongene nezimali eMthatha. Baza kuvela kwakhona enkundleni ngomhla we-18 kuJanuwari ka-2022. Kwiindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude, eMthatha.